အာဏာရှင်စနစ်အပြတ်ချေမှုန်းရေး kan timi si i cu si အာဏာရှင် pawl i ralkap uknak a snik system change hi kan duhmi si. Cucu kan duh i zeitin a kan tuah lai kan ti tikah hi an ralkap ralhrang pawl hi kah le doh lo cun a nga bak lo. Annih kha senate a tuahtu cu an si tikah hi pawl hi a bikin kan ram politic ah ralhrang timi mui le sam a rim hi nam ti hlah seh. Ral timi cu ralkap cu federal democracy sini tang mipi uknak tang a um ding si timi hi kan duh bikmi si. Sak timi cu kan ral hi an hriam le thazaang he hitin hi ral ram uk aa timi si tikah kan kah a hau kan ti le kan kah. A bikin kanmah peng le tlang cio kan i chen chung i ralhrang timi hi um hlah seh. Hi pawl an um ahcun kan ram ah ka duhmi politic uknak timi hi kan ser kho lai lo tiin si naingan yi hmunkhat in kan tuahmi cucu kan doh kan kap. Aho aho paoh va kah sehlaw kan Chinram chung i a tlawm bik ah ralhrang hi um hlah seh timi kan duh caah khoika paoh kahmi cu kan kahmi cu kan teimi cu kan pom. AA nih Palewa a ting ralhrang an um ti lo kan ti. A ṭha. Matupi zong a ṭha kan ti. Falam, Tidim zong siseh, ai Tonzang zong a ṭha kan ti dih khoika paoh. Atu zong cu kan duh Falam le Tidim zong cu kan kah lai, kan kah ṭi lai. Ṭha tein kan chim, kan sawm. An duh lo. Kan i timhciami um ko. Kanmah tein kan tuah lai. An ti phot, an ti. Atu cu an kah. Ka chim sual lo ahcun Hakha CDF aa tel lai ti cu ka zum hrimhrim lo. Aa tel lai lo. Hakha siseh, Thantlang siseh, atu ah CNA nainiam tein MOU khat tang te ah a ummi kan si tikah cuticun an tuah lai timi cu ka zum lo. Cucu ka chim ngam cu si le cu caah cun nanmah zong nih Hakha zong kha nan hal khawh ve ko, nan i tel maw timi mah le mah ti kha cu a zeihmanh veinak ding kha um lo. Kannih cu cutin cun atu ah kan ruat an i tel lai lo. Cucu pakhat si. Cun Lailenpi kha kannih CNA le Tangrawlbu CDF atu cu Chinram acozah ralkap ti raldonak min zong hi Chinram acozah operation tin kan tuahmi cu a si cang i cu Lailenpi kha kanmah nih kan lak kan ti ko lai. Pakhat thil a ummi cu kannih ral kan dohmi hi mipi inn le lo thi le hliam hi a tlawm khawh chung in zeitin ah kan tuah khawh lai ti khi kan duh bikmi si. Lailenpi kha AA le MDF hna nih an ra lut i khakha mipi i kahnak ahcun hitihin cu a si kho lai lo timi kan theih. Kan mipi mithmai khi kan zoh. Kha lio kha a si le an ra lut i kannih kha kan kian kan ti ko lai. Mipi kha zawn kha kan ruat i atu cu kha bantuk si lo kha khua pawng ah khatin an ra tuah hawi. Ra tuah hawi tikah a poi ngai. MDF le CDF Mara chawnnak ti kha an tuah lio kha si i a ṭha kan ti ve thiamthiam. Nain kha nizan timi thawngpang kan thei kha khating a vung cang ṭhan. A poi ngai. Khakha thil ṭhalo bak. CAA ah singkhawre timi cu khakha si. Kan ram chung si. Annih nih CNA kan kah an ti ko lai. A cang miu miu ko lai. A nga lo. Khakha kan leh hau. Khatin kha cu zo so kha cu a ṭha ti lai lo. Kha bantuk thil tuah kha kan duh lo taktak mi si. Cucu Lailenpi kong ah chim lai. Annih nih cu bantuk kan tuah lio, remdainak kan tuah lo an i chawn lio si. Kha bantuk a thil kha an rak tuah tikah khakha cu ngaithiam kha a har lai. Kannih nih kan policy aa khat maw khat lo maw ahohmanh nih mah le miphun ralkap cucu ahcun kah hmasa ti hi kan hmang bal lo. Atu ah voihnih voithum annih nih kha bantuk kha a kan tuah hmasa peng tikah cu a si lai lo kan timi cu si. Cucaah khan hi pawl hi cu khuakhan i hitin zo sawsawh cu a ṭha te lai lo timi kha kan leh khawh Selaw cu Tilim operation kan ti Thantlang li chung kan rau. Hi chung vialte kan zoh tikah Thantlang lawng khi zoh ding khi si lo. Cheukhat nih cu Thantlang khua chung meuhting timi khi si lo. Thantlang khua kah kan ti tikah hin Thantlang le Hakha kar hi zoh ve a hau. Hakha lawng khi zoh chih a hau. Cuticun kan sining khi a kal ning khi si. Thantlang khua lawng i tuah i Hakha le Thantlang kar ralhrang thazaang an rak chap khonak zohchih lo khi a ṭha lo kan ti. Hakha in Lungkhar, Hakha in Thantlang vialte kha kan tuah hmasa mi cu si. Cu hnu i Thantlang kan si kha khatin khan kan tuah hmunhma khi operation ning hi Thantlang khua chung lawng si loin kha vialte kha hmun khat ah kan tuah i atu ah thlali chung kan rau. Thi le lo le hliam le zei pawl hi kan zoh tikah kanmah lei nih teinak hi kan hmuh deuh. Thi le hliam le vei pawl hi kan zoh tikah. Asinain kan council kha Thantlang myo ting kan ti tikah Thantlang myo kha za a za kan kut chungah a tla lo tikah a sungmi kan lo. A operation nana kha cu kan tei bak ti ka chim ngam. Atu ah November ni khat in ni hnih tiang ah ralhrang lei in kan nih nih kan phioh khomi pawl hi ka chim palh lo ahcun thei nga hrawng cu an si. Cu ah Thantlang zong khi atu khi anmah lei nih drone he a kan thlah hnawh peng ko. Kanmah zong nih kan thlah ve i kan ti ve tikah drone kha pahnih pathum zong kan hrawk kho ve. Kan nau le an i zuam. I a ral lei nana i kahnak ah khin cun kanmah lei nih zeitin kan thazaang kan thah khawhmi le khawhmi an tam deuh ti khi Thingnak cucu tlang khua chung Thantlang le Hakar te hna i tuah cu chim lo na thei dih si i.